Jatuh dari motor. Buset, masih utuh begini jatuh dari motor. Lu bilang masih utuh, nah lu kagak lihat badannya bengkak-bengkak begini. Lagian nih gimana dia bisa jatuh? Duduknya di stang motor. Nah, bukan stang, Pok, jadi begini. Nah, si Pok Mila ini jatuh dari motor karena kainnya itu ketarik sama rodanya. Untung aja dia pakai celana bola, Pok. Pan kalau misalnya jatuh dia jadi telanjang. Nah, gini ceritanya. Hei Karli, kenapa lo? Lu tadi pelangas, pelengos, pelangas, pelengos, narik napas. Ngap lo. Lu punya asma? Lu kenapa ya kagak setuju kalau babe lu ini jadi lurah? Bukannya kagak setuju, Babe. Tapi Babe tuh orangnya gampang stres. Inget kagak waktu anak ayam Babe sakit? Babe sampai kagak makan berhari-hari mikirinnya, nongkrongin tuh kandang terus. Tuh ayam setelah itu sembuh, apa jadinya? Babe tepar di rumah sakit. Tuh ayam nengokin Babe kagak? Kagak, Be. Lah, itu pan tandanya kita sayang sama binatang. Begitu juga gue sayang sama lo, ya kan? Maksudnya? Babe inget kagak pas peci Babe hilang? Babe cari sampai dibongkar nih rumah buat cari tuh peci. Kagak ketemu. Babe keliling kampung buat nyari tuh peci, kagak ketemu juga. Babe nangis 7 hari 7 malam. Itu pan salah pecinya, bukan salah gue. Lah pecinya hilang tanpa ngasih kabar ke gue, SMS kek, apa kek. Kasih kabar kalau dia udah mati apa masih hidup. Kalau seandainya dia udah mati, ya dikuburnya di mana? Jadi gue bisa ziarah. Lah, ini juga mati kagak tahu. Kalau seandainya dia udah pindah, ya alamatnya di mana? Biar gue datengin, gue tengok. Itu pan peci, Be, bukan orang. Diem lu, nyaut aja. Un, ini majikan lu, Un. Majikan lu jatuh dari motor. Buset, elah berat banget. Banyak dosanya nih kali orang. Ya ampun. Ini kenapa nih? Kenapa? Jatuh dari motor. Buset, masih utuh begini jatuh dari motor. Lu bilang masih utuh, nah lu kagak lihat badannya bengkak-bengkak begini. Lagian nih gimana dia bisa jatuh? Duduknya di stang motor. Nah, bukan stang, Pok, jadi begini. Nah, si Pok Mila ini jatuh dari motor karena kainnya itu ketarik sama rodanya. Untung aja dia pakai celana bola, Pok. Pan kalau misalnya jatuh dia jadi telanjang. Nah, gini ceritanya, langsung aja dia pingsan, Pok. Pan kita jadi repot jadinya. Iya, pingsannya ngorok lagi. Kayak kagak tidur seminggu ini, Pok. Kayak si pakai ini jadinya. Ya udah deh. Udah deh. Kalau gitu Yaudah. caranya kita pulang dulu ya, jagain nih Iya. majikan lo ya. Iya, Pok ya. Makasih ya. Hati-hati Iya, ya. iya. Perasaan gua nggak enak, Pun. Iya. Nyah, bangun Nyah. Nyah, orangnya udah pada pergi. Jangan takut deh dimintain upah. Nyah. Buset, galak banget. Bang mau tanya nih, kalau seandainya Babe nanti jadi lurah, apa yang lo harapin dari Babe? Aye harapin Babe cepat lengser secepatnya ya. Begitu. Maksud Babe, apa yang lo harapin dari Babe kalau Babe kepilih jadi lurah? Untuk majuin kampung ini begitu. Oh iya, yang ayah harapin untuk kemajuan kampung ini jangan pilih lurah kayak Babe ya. Iya, iya, iya. Lu sentimen banget sama gue, hah? Dari kecil lu gue gedein, gue sekolahin setinggi-tingginya sampai sepantaran kayak pohon mangga tingginya. Mana balasan lo? Kagak ngedukung-dukung acan lo sama gue. Babe pengen didukung kan? Iya, nah nanti ayah dukung bolak-balik sampai ke warung gado-gado. Iya, Kalau iya. Cok. Dasar anak durhaka lo. Baru gue minta dukungan jadi lurah aja lu udah kayak begitu. Gimana gue minta dukungan jadi presiden? Apa lo? Assalamualaikum. Ya, abang. Babe mewek loh. Nah, Babe, si engkau dikejar nangis. Anaknya kagak bakal mes. Cucunya bau amis. Ya Allah, ini kaki apa barbel? Coba angkat lagi. Mendingan ngangkat traktor deh daripada ngangkatnya orang. Aduh. Sesenggukan mulu. Aduh. Ngapain lu? Nih ngangkat karung beras. Maksudnya nyonya jatuh dari ojek. Apa? Dia jatuh dari ojek? Ya ampun Mila, udah nyak bilangin jangan naik ojek. Masih aja naik ojek. Ntar dia bakal ada helikopter, Mila, ada helikopter. Helikopter entu, Pak. si Justinnya. Bisa kok dipakai Mila, muat-muat. Yaudah deh. Mila. Yaudah, lo bawa masuk ya, lo bawa masuk. Oke. Cepet, lo bawa masuk. Bantuin dulu ini ngangkat berat ini ya. Aduh, bagaimana sih lu? Gue nih mau beli air kelapa ijo nih buat nyadarin dia. Buat apaan kelapa hijau emang nyonya keracunan? Air kelapa hijau itu bukan cuma buat orang keracunan, bisa buat orang pingsan, ya. Yaudah sekarang gue mau nyari air kelapa hijau. Lu masukin Mila ke dalam ya. Ye, sadar nih, ya. Bentar ya, ntar balik lagi. Oke Jo, oke. Gue ditinggalin. Dikata suruh bantuin ngangkat nih gajah sirkus. Kenapa, Kong? Lagi bete? Lagi suntuk gue. Kesel, dongkol, gondok. Bayangin gue punya anak kandung sendiri nggak ngedukung cita-cita gue untuk jadi lurah. Padahal bagaimana susahnya gue saat mengandung 9 bulan 10 hari jadi di dalam perut gue. Gue harus memperjuangkan hidup gue. Gue itu rindu dipanggil mama. Aku rindu dipanggil mama. Kong kenapa sih? Kok ngomongnya ngaco gitu? Enggak. Emang gue tadi ngomong apaan sih? Selamat datang, mau pesen apa? Pesen apa? Pesen salam dong buat yang lagi minum kopi itu tuh. Kamu Ben maksudnya? Ngomong aja langsung. Gue udah denger kok. Salam balik dari Kong Uben, calon lurah. Oh, jadi calon lurah? Ya ampun, seneng ya bisa ketemu langsung sama calon lurah ya. Walaupun baru calon ya, udah kelihatan aura-aura pemimpin ya. Ngomong-ngomong, nenek manis ini siapa namanya? Kenalin, aye Sugirah Abdullah Suaib binti Nanang Kosasi Tong Tong. Panggil aja aye Ira. Ira. Nama aye Uben Jainal bin Sutisna. Oh, gitu. Panggilan manjanya Uben. Kalau panggilan gaulnya J. Oh, iya. Seneng ya bisa kenalan sama Uben. Ngomong-ngomong kapan nih mau main ke rumah aye yang paling kinclong di kampung ini? Paling kinclong? Berarti sama dong sama yang punya. Kinclong, kinclong. Ngomong lu jajan ngape? Jatuh cinta berjuta rasanya. Dipandang dibelai, apa ya rasanya? Aduh, jahat bener sih mama, gue nggak tahu tuh orang lagi seneng. Oma, apa Un? Lama banget nyari air kelapanya, kemana Oma nyarinya? Ke Ancol, bareng gebetan baru. Ayo Un. Giliran ayah aja yang telat, diomel-omelin. Heran, anak lagi kritis masih aja ganjen. Uun, dalam keadaan normal, lu gua gaplok. Gua lagi seneng nih ya, lagi happy, falling in love, jatuh cinta. Yaudah, sekarang mana air kelapanya? Maaf saudara Uun, Anda kurang beruntung. Tadi air kelapanya, ayo minum berdua, ambil gebetan baru ayo. Satu kelapa berdua pakai sedotan. Romantis pan Un, kagak pernah kalau ngerasain begitu. Bener-bener ciut nih orang otaknya. Oma, Apa? itu mami kenapa tuh? Apa kenapa? Emang lo di apa ya namanya lo? Digonggong, gonggong balik aja, wok. Kagak, mami tuh udah sadar. Alhamdulillah kalau begitu. Terus. Tapi sadarnya aneh. Masa mami nggak ngenalin ayah, malah mami nanya lagi ada di mana sekarang. Kok begitu? Lo bilangin aja sama mami lo lagi ada di gua kelelawar. Nuh, ratu kampretnya. Uun, dalam keadaan normal, lu gua injek. Ayah di mana? Di mana? Ayah di mana? Keren nih. Ayah di mana? Au! Au! Ada siapa? Ayah cover girl. Nah, ini odong-odong, itu gerobaknya. Kalau ayah siapa? Dispenser panas dingin. Apakah benar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karena Babe orangnya pemaaf, jadi Babe mau balik lagi ke rumah ini. Ya, terserah deh. Lu berdua mau ngedukung Babe apa enggak jadi lurah.